Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, байбихьулеб буго «Нижер иргадулаб гӀадамал ва замана» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Жидерго гӀаданлъиялъул, гӀадамаздехун бугеб бацӀцӀадаб бербалагьиялъул, захӀматалдехун бугеб бергьараб рокьиялъул ва кинаб хъулухъ-иш хӀалтӀи гьабулеб бугонаниги, унго-унгояб рекӀел жаналдалъун гьеб тӀубазабулев, намус-яхӀалда хӀур хъвазе биччачӀев инсан ккола ЩототӀа росулъа, районалъул Шагьрудин Шамхаласул цӀаралда бугеб культураяб рукъалъул методист, Дагъистан Республикалъул культураялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан, «Дирец» обществалъул нухмалъулев, районалъул инвалидазул обществалъул вакил МухӀаммадов Зайнудин-хӀажи. ГӀемерисел районцоязда Зайнудин-хӀажи лъала махсаро-хочӀ гӀемерав, жинда сверухъ бице-кицен гӀемерав, гӀагараб ракьги гьелда бугеб рокьиги цӀикӀкӀарав, свак-кӀвахӀ лъаларев инсан хӀисабалда. Гьал гӀагарал къоязда Зайнудиница кӀодо гьабуна гӀумрудул 84 сон тӀубай ва гьесул гӀумрудул гьудул залмугун цадахъ 61 сон бай. Гьеб кинабниги хӀисабалдаги босун, нижеда ракӀалде ккана гьесул нахъа тараб гьайбатаб нухалъул хӀакъалъулъ бицунеб передача бахъизе. Гьереси щай, Зайнудинил бечедаб тарихалъул передача бихьизабизе кканани, цо-кӀиго передачаялде бихьизабун ва бицун лъугӀулеб къиса ва асар гуро гьесул бугеб. Гьев вуго жиндирго хасаб нухги, пикруги, гӀамал-хасиятги бугев инсан. Зайнудин-хӀажи, мун ккола Дагъистан Республикалъул культураялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан. Гьединго гьабсагӀаталъ дуда бан буго медал, рагъул гӀахьалчи хӀисабалда кьураб медалищ гьеб? Гуро, гьаб дун районалъул инвалидзул обществалъул чи вуго. Обществалъул вакил хӀисабалда буго медал. Хунзахъ районалъул инвалидзул, гъоситин вояс. Цинги председатель Хунзахский отделение воилав гъолда. Гьанже ацинги гьоркьоб инвалид гьоркьоб хӀалтӀи биччаравлъун республикалда цинги гьаб щай, цин ООН-алъул конвенция гъо законал халкъ щай хӀалтӀизабун гъозда ахӀдун жо, гьанже республикалда данде лъазабун дун гъосул почётный член, дова представитель, дова Россиялъ бачӀараб хадуб гьаб ханци членлъиясан. Цин арацун гьабуй жо гуро, просто цинги моральный поддержка харжу хъулухъи гуро нижер гъо общественный. Цинги республикалда гъой ахӀун, цин данде лъазабун цо лъагӀалил диниян цо гъоздан сардал жо цо 15 000 гъурущги кьола, ва цин ярсасин цо кьурдин гурдиги, ва цин ялдан кьола. Зайнудин-хӀажи, дие бокьилан дуца бицанани, дур лъимерлъи кин арали. Гьелдасан байбихьизе бокьилан. Валлагь, лъимерлъи гьаб чи кутакалда захӀматаб периодалъ лъимерлъи ккана, ха дирги ккана, дир цалъ дир гудуреден чагӀи ккана, цин дир хъизаналъ ккана. Щай гъов ккарил авни цебетӀ гъо коммунисталги рачӀун ккер букӀараб магӀишатги жо колхозас, совхозалги гьавун, гъол гӀуцӀу рахъин цинги Дагъистан цинги лъагьущиначиги гӀалимзай, ункъунсго гьанчентлъе цебе дица гъоги тӀагӀинавра, азарал кӀинусги гъоги чӀвара, гьаб халкъ гъаризегьун цинги Сталинищи вокьили, комитетщи рокьили лъимал цӀехани, цинги Сталин вокьилав гьагъадин хӀинкъизун чӀезев халкъги буги. Цинги хъутан жакъа, хъутан магӀишат гьавлилан гӀадамал ритӀареха, норма тӀувачӀого квен кьолари. Дуца пикриян рециялъул, гьанже магӀарул рухӀнилъе рециялъул, дуца пикри, хъандирулалъул, 30 сотых вукӀана норма чӀезев, захӀмат жугьинес 30 сотых. Харициялъе 45 сотых. Гьанже гьаб къойил норма. Къойил норма. Дуца пикри. Гьанже гъол цинги Сталин вахъ Заглада или цинги стахановец алил лъабго тӀуанил тӀавтав байрахъалъи довги чӀамахсар халкъ экун кодал хӀалтӀизевана. Гьанже тӀани боцӀиан хьихьичӀелищ ракъар заман, кодал ракъар заман, армиялде гӀолохъайги ун, хурхел жо кина гозоца вухъун, гозоца ващулел заман. Гьанже колхозалъе боцӀи цингиги гъочиязгани ичӀидасан цӀилава. ИчӀогъони бецезеги бецун, баччезеги баччун, гӀарахъги гьабун, колхоз гьеха кьун цогъони. Эбги бищун тӀинил ва матула гьавуж. Дуца пикри гьай. Толарун цинги дун хъулухъчи винаш абулелъугеха. Гьадин хъизан кӀудиял, лъимал кӀудиял ругилан цингиги, гьецинги льгота ани ващер ругин цингиги, цӀикӀкӀун цинги дур боцӀи вил, эл хъвар боцӀи гьумалс ахӀу гьениде кьун дия къвадур гьадин боцӀи вил хехун закат варкьейилан. Цинги дуде ЦӀикӀкӀун боцӀи хьихьизе гьуларун, унищ? Хъулухъчияс нура цо акаги чуго гӀертӀлъи лъалаш дур бугар цо къваремат. Гьанив цинги ичӀванцӀу лъималги руцинги зайндихъ бажел гьо хьихьиб цинги боцӀуца хьихьа жаб жакъаги, гьагъал жин лъимаган лъеце интернат яматил гъоб, Гьагъущин лъие хьихьизе ккан тӀадван, гьолги рукӀин ккан тӀажи, гьолдан стакан дахъа бугин ккани, вачӀар гьол цей хьихьиялъе ккани, цин хӀалтӀизе кколанха, кутакал хӀалтӀизе ккана, кутакал къойи ккана. Чан лъимер руги дур? ГьабсагӀаталда жандир вухалчи 11 лъималги, 27 лъималги. Анкьго гьезулги лъималги, гьоро инукал. Гьелго щинаб бихьулашха Махачкалда ругоцин ва Буняскалда ругоцин, яни ЯхӀкалчӀи ругони, росулъ гьадина, гьаб заманалъ кьетӀезун иш бихьула гьежакъа гьеле зигарал тӀарин ва лъимачагӀазул дикӀо махчиси щвечӀого, ахират нижер кьетӀезе дин кканаха. 43 соналъ кьох заводал завпроизводством лъун арчигеве, хӀукумат тӀадкъай, автоавария ккун 43 соналъ. Дурищ ккар авария? Эмен, эмен. А, дур эмен. Амма 43 соналъ. Гьанже болъихъа рачӀун гӀурулъ 11 чи вугев машина гӀурулъе ун, гъосул лъабго вал, анкъанацин цогидабцин нахъе рахъун, гьагъадина. Гьанже анлъго моцӀидасан гьадаб рокъов гьедин рукӀана туруде армия. Дуца пикри гьабура, гъо замана, квеш заманалъ ккана нижер десу. Гьанже гьани гъоб рукӀан туруде армия, хӀалтӀухъе макьасда окопал лохъулел. Гьанже гьазул командир лъугьанав чи Нуру ХӀумилан ракӀалда жегиги БуцӀраса ГӀалиилан усул прокурор виана, гьаннахъа Расул гьениван Нуру ХӀумилов. Гьагъу командир. Гьанже гъвацин белосияр, жосиярцин анисеги тӀун почлимат либо знательный, вас щвара капсул. Гьалкьуре кьвара капсул. Гьагъаб жоги, гьагъаб жоги, гьагъаб жоги. Гъоде босо кьван гъо разбирать гьавула хадецки чалос цукӀана. Киманиги кьван цинги гьали халкилчаги кверги берги гьаб. НахӀваги тӀубан щущазиман хадевал. Цингиги Гьениб ккараб сакъатищ дур квералъеги бохалъе? Квералъе бохалъе, гьагъаса щвара капсула, щвара жо махӀ гъочӀо. Ой, капсула гьанже хъе-хъе тукатӀе ричуларо хали. Окопал лохъуле атӀун, ватӀали васа щвара гьали, начала махӀ гъочӀо хъулъе начала. Гьанже вай цинги больницалде, уцазула кетӀелъун вачана ха уцаз открыто. Гьаба адячӀарцин Гамзаловилан цо бежини авалзамалъ, цуй-цуй захи вабааса, кверги гьаас буххин лъачӀо, открытым бичвахъулеб гутӀиго, цинги больница щвана, вай щвелъ гьанидун цо бер веччун гӀози гьадидун, гьедин вижиго къвакӀарванде. Гьанже ва цинги перевязка дин ва больница лъуреха цингиги, цинги лъамочӀо лъаларва. Больницалда гьеб цун 43 сон хасало, АхӀмад нилъер гьав хвалченичӀищ? ТӀахъа. Усул кӀия махӀ къотӀун вачӀа Расул ин АхӀмадги дун цо палаталъ вуго. Гьури. Ихдал цингиги гьал больницалда чӀезе бачӀ бачӀан халкъ цӀакаллъун тудаса ракъал заман. Гьедин ккан гьадур тӀоцебе хъизаналъулгун лъай-хъвай дур гӀумрулъ бай. Гъобу дир детство. МагӀарул гӀадатияб рокъов гӀурав, гӀадамаздехунги гӀумруялдехунги рокьи бугев, магӀишаталъулги гӀи-боцӀулги гурони мацӀ лъаларев, тӀабигӀатги живго гӀураб ракьалдехун жавабчилъиги цӀикӀкӀарав Зайнуддинил лъимерлъи киналниги рагъда цересел соназ гьарурал лъималазулгун гӀадин, захӀмалъиги, къварилъиги, къохӀехьеги баччун ана. 1957-абилеб соналъ Зайнуддиница хъизанлъун ячана Залму. Гьаруна 10-11 лъимер. ХӀалтӀана учительлъун, библиотекарьлъун, культуралда методистлъун. Киб бакӀалда хӀалтӀананиги, Зайнуддиница живго вихьизавуна хӀалтӀи бокьулев, гьев лъалев специалист хӀисабалда. 60-гогӀан соналъ хӀалтӀана Зайнуддин-хӀажи маданияталъул гӀуцӀабазда. Беццав, рекъав, гӀузру бугев чи вукӀине лъаларо, гьев щуго-анлъго нухалъ рехана хӀалтӀудаса нахъе ва щуго-анлъго нухалъ судалъул хӀукмуялдалъун къанун лъалев чи вукӀиналъ вукӀараб хӀалтӀудаги тана. ТӀоцебе жив кӀиго чӀужу ячун йигилан абун реханила хӀалтӀудасайилан бицана Зайнуддинца, ахиралда оптимизациялде гьоркьове ккун. Зайнуддин-хӀажи, районцоялда мун лъала культуралда хӀалтӀул хӀалтӀухъанги, чанго батӀи-батӀи хъулухъалда вукӀинги. Дие бокьилан дуца бицанани, жакъа 60-го, 60-ялда хадуб соналъ руго мун дур гӀумрудул гьудул замуго. Цинги кин нужер лъай-хъвай ккара, цинги кинаб гӀумру нужеца тӀобитӀанил толел дуца? ГьабсагӀаталда жан действительно гьанже гьадаб рукъ свободный, доб геабран тӀадехун русал ученица ругьунан дова. Доб свободныйги рукӀун, хайри элги нижги цинги. Гьанже гъолда цецинги доб гъолда аялдира ашев школаха, весталиха, эбел хвара гьав патагъалде йитӀун, къаладу бихьи дуе хов арцо, нижите заманалъул детство бицун, гьоркьо бицин кколел жал руго. Армия саха щиначи, гармакъ щиначи иниги школалда ахӀан иса анкьго класслъи варчарун школа ученица. Гьадин, гьанже дова Россиялъа учительница гьанже. Гьанже гьа учительница яцан цинги дур цӀалдохъ дуца магӀарул ячун ятин, гьай ячейилан. Гьадин, началалъул ккараб букӀараб къайдалъ. Гьанже гъоз кӀан дунги цинги гьедин дудин, цинги алъуга зигарат кьала дуванха. Гъудаса кӀудияв ранищ 4 кагъаз лъугьараб, цинги 10 кагъазги лъугьареха, цинги учительница гӀезегӀан алъуга цинги балагьи кӀалъай вукӀанаха. Нахъа цингиги, гьелеха, 61 соналъ. Гьанже илдаса гьадур гьалев магӀишат бицун вичӀиха колхоз айги хӀалтӀан дунги хӀалтӀи, айги бесдал дунги бесдал, цинги кутакалда турудулел гьадин вукӀани, кидав дун боцӀиан чувал хирия, боцӀи хирия. Цинги эбел, гьанже гӀадуканин ашру, цинги вече-дечеха Хунзахъ районда, гьев гӀадуканин, дир эбелтӀе цо ан гъурналахъ боцӀулъули. Анкь нуха дир эбел, гьаниса раибецун боцӀулъули ихтела, балагьлъи хӀетачизеан. Гьедин хьихьан элъ нижер лъабго гьалугъана. Гьанже дов гьедин захӀмалъи, кинабго захӀмалъиялъул периодалъ ккана хали Аллагьасе рецц, гьанже бетӀергьан цинги гьалеха абушин лъукъани хвезе хъвамукъван жо, къотлъи вукӀив чи хунгутӀи, гьелеха махӀкалда пример вухайбаха. Гьедин захӀмалъи. Мун кин ккара, Зайнудин, культуралде хӀалтӀизе? Культуралде хӀалтӀизе дица ичӀха гьадин вугони, дун культура бокьулцин, курорталде уни, дова кьода гьудун гьадин вукӀун чиха цинги ани, гъоб бигьи хӀалтӀили уматил хадги гъоб цинги библиотека лъуна хадун. ТӀоцебе дун гьаб Муначур аталдиб ра учениял нужер цинги бекьетӀил учениял, гьабдахъ гьезул период гьезие вокьул чи ван дун, гьитӀинавгун гьездаса дахъувун. Гьав, Муначур аталдиб берцинги, асул лъай чайга министерство просвещениялда Хасавюрт районде витӀана дун 10 класс лъугӀарчи. Гьехъ село Советский Хасавюрт районда цинги гьебаалда кӀиго соналъ учительлъун ана. Гьеб школда дуцбикри учитель физкультуры, учитель труда. Гьагъаб дица цин гъодун физкультура учительлъун тӀалъа, гӀилаги ун гьагъаб приседание хутӀилан турникалда гьудун махӀ хутӀи вачи. Вирис цого хӀадиса чунцин дун, чӀезе кӀолачаха. Гьанже трудалъулги, ва завучалъги цинги жанни инструмент лъез цӀула вачаги гьанха цинги мастер трудалъул. Высший образование гъутӀас цӀикӀкӀун щолаги арас гъодиха гьадина шустрый он. Имех васа вачӀун гьал библиотекал хӀалтӀанаха, 10-15 сона. Имех ва данде гьел жо деб чархъа-махъа ани цинги ва Пушкинский библиотекалъе рачӀарал чагӀаца гьаниб республикалъе хороший библиотека, лъикӀ библиотека гьадинаб показательный цинги хӀалтӀул чи ватун. Гьаб хӀалтӀи бокьуларев рокъой-къватӀ ядун цинги гьаб гьардухъан гьадин инаройха. ХӀалтӀулъе хӀинкъичӀо веца векъав аниги, цинги эниги примерно хӀалтӀана, гьанже гъунтӀас гьаду вачӀунелъа лъеберил хадусан вачӀищ гьанлъер ва хунза хӀалтӀули. Гьини хӀалтӀули гьадир ру ашир памехал эли жодо лъалаха цинги. ТӀокӀа жо гьечӀониги, щуго нуха нахъе вахъан, тӀоцесда нахъе вахъареха, гьаб заманаго жуянс вахъун анаха, Каримулласда изну кьунил айжи хадуб. Уца гӀагибатил хадар руччай-чай рокьулел ккана гьес, изну кьумалъ гьатинза. Руччай рокьулел нахъе рехан, культурас унищ? ТӀоцесе, тӀоцес чӀужуял дир данде рехсунис кӀиго моцӀалъ гинлъул дир данде рехсунис рокъоятин кьун гъой. Ой, ганзамалъаги порог-порогги рачӀун, цинги дуниялда кьечӀи акъвай течӀо дун, моцӀица хӀалтӀуласе вахъан, тӀоцебе бугӀардутӀун хӀалтӀусе вахъареха. Цингиги гъоди тӀаечӀо, лъандис оправдать гьавунаха. Ва дир аник этан, просто убежище так, туда-сюда хан, нахагицун гъоди, тӀаса ихьизан. Ил азгъал лъабго нух ункъун гъавахъан гьарун хӀалтӀуласа изгир хӀадал течӀо, цинги щуел нахъе вахъареха, сократить гьавунаха штат. Щасилра вашунха хӀалтӀили. Буго сократить чӀана лъагӀалица рукъо. ЛъагӀали тӀубар къватӀлъуна гьалиха анлъун гьанже хӀалтӀулищ. Гьанже гьоркьор тӀосин тӀолаха бажарул релълъунарулъухъ закон лъаларулда гагали мадур. Цинги закон лъазе ккан закон тӀахьал цӀалис кколехула гьезда шин литература. Жакъа маданияталдаги адабияталдаги лъугьун бугеб ахӀвал-хӀалалъе къимат лъикӀаб кьун, гьелда тӀад рекъон чӀезеги кӀолеб гьечӀо Зайнуддинида. Гьесда бичӀчӀулев гьечӀо, кинав чи инсан вукӀине кколевали, жиндирго мацӀги, магӀарул гӀадаталги, этикаги, эстетикаги лъалеб гьечӀонани. Зайнуддиние кутакалда бокьула тӀабигӀат, гӀагараб ракь, пикрабазул гъварилъи, нилъер умумузул таварих. Гьес макьасде унеб нухрул рагӀалда бан лъугӀулеб буго инвалидазе ва бесдалазе сахлъи щула гьабизе бегьулеб лъабго этажалъул реабилитационияб центр. Цо гъурущниги пачалихъалдасан кумекги щвечӀого, гьес ЩотӀотӀа росу 1 километралдаса цӀикӀкӀараб манзилалда трубаби лъун бачун рагӀалде бахъунеб буго даруяб лъим. Зайнуддин, жакъа маданият нилъер лъугӀун унебгил айзе гьол, умумузул кучӀдулги ахӀули, цинги адабияталъул адабги гьоли чагӀи гӀемер хутӀун гьечӀо. Дуца щийил айил гьелда? Гьанже дица кутакалда дица пикри гьелда цеял дуца пикри, райони газет цӀалулари чи, гьев гӀодоги рукӀун ха телевизор халлан цӀалусеб, гӀодоги рукӀун. Асал хъвалалъай дуца пикри. Гьанже дуца пикри Расули ккун. Цинги дуца пикри гьанже чӀанкӀадас бабихьинин. Огь, ватӀанчӀа, огь, ватӀинчӀа, ничӀалда росулъи чӀунтари рекӀелда рогьайзи ишха халаду рагӀалго кутакаб чӀанкӀа. Гьанже ХӀажимурза нужер устазас лъачин жо мукин нужер чаруги халай хадур бихьизе. Гьада цингиги, лъе дов дацилги цингиги ГъалбацӀ васулги гьадал творчество. Дов поэзия гьагъаб дойчӀин дид ккола гьанже, куркьуги рекьулари, цинги куркьу хъвара чагӀиги рекьулари, ва кочӀол магӀналъил бичӀчӀис гури. БичӀчӀари. Интересал кечӀ ахӀанин бегьулищ гӀарбигьулари. КечӀалда жанив кӀун нилъе тарбия кьел кинаб жо. Цингиги цо ракӀги бакъун къватӀи гьуднад нилъ рехулъагъат беччаргӀалда гьандирил кечӀ гьавла ахабиччанте МахӀаммад цо щибил бакъан. Ие, гьаб щибил бакъанги гьандуре гӀарихъала цо рекӀел чӀавалъ ятӀинч бачӀуна. Гьагъаб жо вацал грубо сильно азул бакӀлъи, цинги хӀайванли гӀадамасда азе гьедищха, цингиги безразличие цо батӀалъи гьечӀого, цингиги вас хъварихьарилиги, цинги доги рукӀун, цинги хӀалтӀуларого, цинги гьаб кочӀохъан гъоркье, цинги магьала, кинабго МахӀмуд иккуртӀуд халай, цинги Расул хъулра инхуса гьанже, тӀехьеле баалда ва дирасаде цӀалу гьилдаруй цӀигъазе халай гьоли хъахӀ расалъ гьоли гӀайшда цӀахӀ гьоли халай дудо, жиб-жиб цондо. Каждый слово, каждый рагӀи, цинги писательзазул гӀадамасул тарбия кьелъи. Жинди гьукьур гӀечӀо жинца лъимал-лъимал кьвелъи. Гьедин жо хъвел поэзия, гьедин жо хъудал лъачӀо улари жо. Цинги вацал хинкӀалги гьанги нахъги къваригӀуни гьадин, цинги гӀурул берцинлъизе, цин бетӀер хӀалтӀизе, гӀадамазда отношениезе, этика, эстетика ила гъолда цинги. Гьагъаб жо лъазе ккани гьагъаздаса мисал босун лъалев васо. Дуца бикье дугьанохъас рачӀарехъ цингиги, халкъалъ щиб магӀишат буараха, гьанже гьаб магӀишаталъ халайха. Гьан дуца бикье гӀадамаз гурубас бицунел бичӀчӀунгутӀи, дуца бикье гьабсагӀат гӀорутӀа, нилъер авараг кӀалъачӀилан цинги микрофон кӀалъариччали. Гьагъал тӀаса кӀуди гьабтаги щиб. Идматан добгузан ХӀамид ТӀайрекӀа добгузан щиб заманалде рекъон хӀалтӀизе. Гьаб поэзиялъги гьалъги рилълъун нилъ жанир ругел заманалде рекъон хӀалтӀизе. Нилъ жанир ругел заманалде рекъон хӀалтӀулар чагӀи юрщул Расул ХӀамзатовасулги цинги, ЧӀанкӀалги цингиги, кинал писательзахун лъеда лъали лъаларин гьанже хсари цинги хъулуха. Цинги МухӀаммад Сулейманович кутӀлухалари оналъул, цингиги. Зайнудин ХӀажи, дие бокьилан дуца, гьеб бакӀалда вукӀагуха, мун вуго гӀемер общественный хӀалтӀи гьавулев арчи. Дуца, мун дерец обществалъул цинги председатель вукӀин лъалар чи гьечӀоани. Дие бокьилан дуца макьасда, рагӀалда гьадаб бакӀалда балевго, цинги реабилитационный центр, гӀадамал сахлъиялъе больница. Кин дур пикру ккара гьадаб базе? Гьале гьаб гьурщ гьадиса тӀоцессе цинги цецан гьаб тӀабигӀат цӀунил аржуха тӀабигӀат бокьи. Гьанцо хӀурагӀелъана, солнце, воздух и вода. Лъин гьечӀо чи бажавларо, гьава гьечӀо бажавлиятан чӀаха кӀалди кверилан чӀахали. Кинабго гьаб тӀабигӀаталда рижунеб рилълъуналъ, масала, гъодис дугьа хӀалтӀизул изумрудный глина 20 000 институталда, квинияв къезе гьужев ЛъимахӀмуд документалде хъо, гьаб унталъ белла белларина. Гьанже гӀелмуялъ цинги гьаб гӀурсалда диналъеги, Кураналдаги, цин Библиялдаги киса-киги хъваризу гӀадан хӀатӀалъ лъугьанев. Смотри, даже немецкий учениялъ гьаб хӀатӀалъан живая клетка лъугьун бегьуларо. Гьедин важный жо хӀатӀ. Глина. Тел историялдаги, Къуран хӀадисалдаги, цинги гӀурсацаги, человек родился от глины. Дуа бугищ гьеб хӀатӀ? Гьаб хӀатӀ нилъер цинги дица изучать гьабур хӀалтӀу гьаб загьидица хӀурахъара ихьанура. Гьаб Чалтанил авла гьагъаб, Чалтанги гьагъаб хьуцӀуги шинаалда. Интерес гьелъул бижиго интерес. Гьадин къватӀибе хацин просто гьадин. Гьари гьаб хьуцӀуги гьадин. Хасу чӀоло гьаб, бижиго батӀияб гъолъул. Ва гъоркье батӀияб. ХӀатӀалъул. ХӀатӀа, гьадин пояс буго дина. Гьанже боцӀи дида лъарахъо, жидун гъоб тӀабе боцӀи анзалда гъобцин гъва канавахъул гӀурччин хӀадула, что интерес? Лос гьанукъой бежан кьватӀуларо. Алъуцу переживаешь, сабал тӀачӀвазе чӀун гипс гьадин чӀола хъурма чӀунаро. Гьанже махсаруган гъоб хере кӀодода радас бахъани, цинги бакъанде бахӀарагӀан лъугьун гъобли, машинка лъугьун гъобли. Дихьа мерцинги гьава Махачкалалда, нилъер хундил ясацин, махсар хун зайин жуде хӀатӀус-хӀатӀус. Квине гьул гьекъезе гьул. Цин мужский, женский, цинги бокьараб дин унтазе гӀемер жо аппликациялъул бачӀунелха, аппликациялъул 20 тӀехь бугоалха, 20 тӀехь. Гьанже гьагъа дина цинги тӀабигӀат бокьиялъ, цинги тӀабигӀаталда дир связь букӀиналъ гьагъаб, гъодин бачӀараб гъоб. Гьединлъидал дица дерецил авжуха, дерец тӀоцес баккунел. ТӀечӀищ гъоб. Азу биун гьадур тӀоцех баккулихха. Гьадур гъутӀлъан баккул жо гъоб, гъутӀлъан баккул гьадур почти биа баш баккун бачӀун. Гъулъул цӀала гьали общество 15-20 сон буха цинги, республикал цинги юстиция дасде иор кӀудияй анца организацию. Гьеб организация дун поощрять гьабун, дилъи илъе хӀалтӀи гьавлугилан кьуру правительство бегун муде материал. Лъаларузе гӀарацищ къваригӀара, щи къваригӀара, цинги похвальныйгараб, гьевлащи лахӀтӀана гъол, нужейго телени кӀалахъ хӀалтӀизе похвальныйгараб, то дица цинги грамматика лъаларжаличи хӀалтӀи дун любитель беру, дун цинги буду и так работать. На эту базе гьагъалта базалда гучӀун, дица гучӀун гьавун тӀабиялъ. Мун щивиличи, дуца лъихъе гьавура, лъил аралъа цо кепеклъи гьабил гьокъой хъизанлъу пенсия басабечӀо, 10-15 сон бажарулъ. Чахъуйчарлъун, акайчарлъун, цулчарлъун, цонцеракъаги, 60 тысяч оцечани кассалъун ва аралъулъи ихтал хӀалтӀи вариалехъацинги. Гьедин боцӀи уцаличана, ачеричана. ГӀагарлъиялъ нилъеда лъаланха цебе умумузул заманалъ росулъ бокьар хӀалтӀи гьавулаан, росдал жамагӀат гьахъун, гӀагарлъи гьахъун. Дуе гьадаб бакӀ базе кумек щвечӀищ, лъабтӀала мина, 20-25 чи жанив вегизе рес буги, цинги сахлъи жодор щула гьезе, цинги гьададин берцин-цин дуца балевги ахалъ. Кумек жо щвеищ дуе? Доб гордолда цеве къовсон ичӀищ ларлъин даб жан затаратайги речӀо, цохӀо шишалда баржу гьав вихьана гьанжо гьав. Хаду гьаду вихьана, цо соналъ баржу гуро, кутала къой вихьана. Гьени машина цо кирпич гьабсан 30 гъурщал чӀолев, около 10 миллиард бахъаралъинниги, гьада гьавулщине, гьабздан общидан дер около 10 миллиард уммату. Гьагъ бихьун дица дир чамасун 10 сон кинаб жал лъугӀичӀищ лъугӀичӀищин, 10 сон, цо сон лъавру гургъа нужер бихьан гьару, дагьдаккун гьаружо. Гьанже гъоб гӀагарлъилан кӀуди гӀагарлъи вуха. Дай дол вац гьасул вас, дай дол хъизан вац гьасул вас. Дол Зиявдин гижо гьагъали цесакъи дозул гьагъа дир азор къедиш, гьагъали узун мина Зиявдин ги МухӀаммадил ХӀажиилан. Врач вукӀан, гъостасан щораги ван дираб тӀабигӀаталъул хурхиналъ ХӀажи гъо врачги ван. Нижти ХӀасанилан вугӀан парткомалдул лъан. Ниж лъала бесдала. Цин кидав кванали, кидав къолсан лъагучи тӀокӀ гьудузе чайруан. Гьав ХӀажинис дол Зиявдинисда дозги авлан цинги подручкин лавлан ва ХӀажисди. Гьагъадин додулъял. Гьанже общий взятый гӀагарлъи. Гьанже кӀуди 12 вацал ван дир инсул, досуго гӀагараккилдал хезул цингиги общий руан цинги дир эмен. ГьитӀинсул гьанго авариял ккун, гьумул тӀагъа къусу эмен ГьитӀинас ХӀажи, хӀежал тӀияран тирав Хважадаги, цинги МухӀучи ГьитӀинсуса хӀежал тӀуру-арчай. Гьагъазул гьадин гьудулъ, гьадин уммаз гьудулъ. Гьагъа путливан. Гьанже гьав ватӀачин ночи вукӀана Шамил Нусев бетӀилла авчи. Гъосингиги, АхкалчӀи бегаллъун тари после Шамил къун хадур, Шамил кветӀи авун хадур. Цингиги ав Шамил Нусев бетӀерги вукӀун, цинги ав бегаллъун. Ав, гьанже эхелди гъо бегал гъоцев ад Николай Цацавлев Химакъурусха, ав Химакъур дошабзота. Химакъурус гьатӀачул гьитӀин хӀаматун гуро, АхкалчӀи бегал щвечӀо. Цинги ваки, цо росу анаха. Ки абли гъуа цинги бокьарчияс тӀан бокьарчи ГӀободаха. ГӀобода бокьараб, хазяйс долтӀан бокьарчиясул бегаллъи. Гьедин дугьа чӀужу ячун, хадуб цинги гъонохъ рачун руччай, ахиралде бегаллъун гьамашаца ячун прабабушка дир, гьамашаца гъулдасан лъугьарав гьалха, кьивил тухумха, ХӀажила алги дир циналлъиялъулха кидан. Куди адам. Гьанже гьаб кинлъун, гьаб жакъа метер, гьаб берцин гӀенеккараб гӀагарлъи. Эбелалъул рахъалъ гӀагарлъи долларал, инсул рахъалъ гӀагарлъи евроал, цогидал гӀагарлъи къолокони гӀагарлъи. Кумек щвечӀо, короче, гури. Гьагъабу гьаб заман, дир бакӀен нужерги бакӀ гугужо. Занди хвана рачӀана къола хъулухъал гӀенебла кӀалди жоялъун ана чайкъиланчи. Цо кьарияч, гьанже тӀажал идаралъги чӀезе мун лъагӀалкъо, ужин нух бачун. Занди хвара лъагӀалкъо гурухъе кьодугине гьувар. Гьанже цо кьариячи хвани, чем могу я полезнилав анкьицаги 10 гъочеца сверун ккуруван. Ужи бегьул 15 къо хатӀай рукӀине, ани хвекьеда рукӀине. Гьаб дуна мискинчи вугони, мун вугони бегьула. ХӀалакъачи бегьула. ХӀалакъачи бегьула. Гьагъадин заман гьагъадин вугъали. Зайнудин-хӀажица гӀумру гьабулеб буго кӀиго батӀияб гӀасруялда, кӀиго батӀияб пачалихъ хисараб заманалда. Кинаб заманалда дуе гӀумру гьабизе бигьаяб ва талихӀаб букӀарабилан кьураб суалалъе гьес жаваб кьуна, талихӀаб заманалда гьоркьобецин ккечӀила живилан абун. Бицунеб хабаралдасан дида бичӀчӀана, Зайнудине гьаб кинабниги рахъалъ эркенлъи кьураб заман бокьулеб букӀин. Гьесул кутакалда ццин бахъинабулеб буго араб гӀасруялъул 20-30-ял соназ араб бакӀ лъачӀого тӀагӀарал, жанир тӀамурал, репрессиялда гьоркьоре ккарал устарзабазеги, цӀаларал диниял церехъабазеги, Дагъистаналдаги нилъер районалдаги гьел ракӀалде щвеялъе мемориалал хъарщи чӀван, памятникал гьарун, гьел кӀодо гьарулел гьечӀолъи. Дагъистаналъул динияб идараялъцин гьеб хӀалтӀи тӀаса-масаго бербалагьи гьабун рехун тун букӀин. Гьес абулеб буго, араб заманалда тумакӀ речӀчӀаразда бачӀунеб заманалъ гӀарададул гулби гаргадизаризе рукӀин нилъеда кӀочене бегьуларилан. Зайнудин-хӀажи, дуца кӀиго гӀасру дуда бихьана. Дуда гӀемер батӀи-батӀи заман бихьана. Дур 80-ялда хадур сон буго. Жакъа дуца кинаб заман талихӀаб букӀанин толеб? ТалихӀаб букӀараб заманалда гьоркьобецин ккечӀил ккола дида дун. Валлагь, щайилан тӀоцебесеб гьагъаб раллашал хӀукуматги яхъун рагъги, кьалги, кьалде гӀадамалги гьагъабцинги ракъул соналъ гьабсагӀаталда жаниб гъоркьан тӀажуги, цингиги маякаги гьечӀого, ахал чӀун калашкун лъугьарех ана, щуялъ анлъилъ дилдаса ичӀлъи тӀан цого. Цо учительцинги ичӀел гъоркь тунила гӀахьвахъа, цинги болъа хан хъарахьи ккелеб балуго дие вагав документал дир гамекъи рукӀун дица гьун, васа хьарга-хьаргаса къахӀи 50-50, къахӀи 10 аслу бачун. Дуца пикри. Гьагъадин заман. Щин гьалцого беццили, цингиги бецана хӀалтӀи тулар, чахъухъе гьагъадин хъизан бугун, коммунистский период, цингиги гьеб бугӀана гьолчи, адам махсарде кколи, адам цингиги застойный периодила тӀокӀаб кӀудиязда букӀине инаро, дов жугьутӀаца ургъарав дов, цинги кӀиго вацал рокъоб бажавлари, цингиги махсарде ккун цеги рехсандес дова заглада или кодал хӀалтӀи чӀужугӀан дулъухъе хӀалтӀи тӀан, цин стахановцин лъаго, цин палан тӀвай тӀан, якъа хур, бекь гьада щевреха, палан тӀувачӀуни, ва хъутанде тӀура баччун, къочӀигун, хъутандегун ва цинги землякалъе регун, гьагъа бакъ чанчин хварав дол. Патагъалде ила ритӀун чан, гьакал чанчин хварав дол. Махсус гьасунцин абица рехун, кер гӀис гьакалде цунзи уни оцал гьакал хун ва чӀурун тивахъун хун, жуданиял хандица нахъе рачун рукӀан вару арчагӀи. Гьедин унти ккун хвана залмуг эбел вас унтузи ачӀун. Гьанже, во-первых, халай руги армия гӀадан хучӀо инди у гьани хутӀана улчи, армиялде унари, мацӀихъе, хочӀихъе, хацин всякий жо бачун, гьани извещение бачӀани, армиялде хӀули хъутандугилан, хъутандугилан, магӀардавгилан. Гьанже авракьа ази, гьанже анис чагӀи ккевари азухъе щвана цинги русул магӀишатги, советалги жоги. Гьанже аз ургъан тройкай. Дуца пикри гьединаб, вообще алсу заман бицунаго, гьанже цо уланичевсул гьагъа дида гъоркье хъумун ялъун гьалилахӀ муни армияс вачӀарчи. Гьагъас гьинтӀ щиялиго аммугилан ургъулев лъав гьабго совет, ягур чаял вазул гьаб тройкаха, гьаб партиялъул гӀадан чӀвал тройка, тройка росалъ, жиб-жиб, гъоркь хутӀараб хатӀа. КьижӀун гьавги хъизан досго. Гъусул азбарал боссигазун лъугьи хъвезе хъунз гьаз тӀаде жоги бана. ЧӀухьайилев гьанже. Дир анигиян вакъвачӀухь, лъабго алчӀухьазе. Щиязго бали? Колхозлъи чахъуй къаматун хали. Гьанже доза ракка. Доб замана лъукӀар жо цун. Уха гьав раунда букӀар жо хали гъутлъ. Заман бицунеб щунда бицинилан. Гьанже раккарил ва чӀахӀитлъа тулев гьалил аси къумукъмуйла. КӀиюсон чӀуман вачо. Дуца бикири. Агъав армияс вачӀа, фронтил гьаб, жодо тӀагӀара цора. Гьаб заман дуй биквалда эркени заман мо, гури це букӀар заманалъ. Совети хӀукуматалъул заманалъ. Совети хӀукуматалъул заманалдаса гьанцинги гьабсагӀатал жаниб кутал битӀарав вуго, хӀалтӀулев чияс гьабсагӀат эркен заман мо, никому не подчиняется. Гьанже цинги цо лохацин гьанже халаго хӀалтӀизе кӀоларчай. Магьди вачӀин гур хӀалтӀизе кколар цо. Цингиги кидав лугӀиникалли цо, цинги кӀодо инсул, цингиги кӀодо инсул пенсиял тӀачӀин, кидада бачӀин чӀарал лъимал. ХӀалтӀизе ккола хали. ГьабсагӀаталда дица гьари квезул батил гъоркье сонатун хасил чахъаги хьвадан инсана рагӀиги давун дица ахьалчӀеб доб сиюхъе щвеземун бонцӀбай цо-цо чахъуялъ нус-нус гъурущги кьун. Чахъуги гьечӀони, чуги гьечӀони. Доб ракъусуналъ, дица иш доб дица эбел бицинчӀищ доб, бищун кӀудин налог айлан, акаги чахъугеха, гӀемер хьихьичӀони. КӀиго кьарижу хьихьарехъ постоянно гьан бугищ, риди, нахъ, чар, гъо бугищ, тӀех бугищ, щун вакъвайчи. Зайнудин, жакъа 80 соналъ тӀаде ара чиясе, гӀемерисес хӀисайилха, вахӀ кодо чӀумалги ккун, Мажгиталда вукӀинчӀун гьасие лъим магӀишат гьабуги, лъин гьас гӀи-боцӀиги, гъол дуца оро чуялги, гъол больницаги ралуги. ГӀемерисезда ккелаха, дуца щил гӀелел? Аула бади, абуларищ. Кин рокъон нижеца жезе, гъол гьир балъареха, гьадухъе рагъулел гуш абула. Оха. Гьагъадина, ал кинабго ин ай кӀиев хередин хутӀилаш. Вай-вайла рахъуна сагӀат тӀади, вай-вайла жакъай захъатӀин ккол, жакъай чуватӀин ккол. Дун гъуб ани къоро чуваз жо базе, ай гъо бокьо. Радас тӀаде яхъарас нахъе, алъул гӀанкӀуал, цин гъол кӀиго акав алъул цинги гъол къинтӀизе хӀадурара. Гъол цинги гьагъал цо минут гьазус лъугьана. Гьанже къаси рокъой чӀвазе габлула. Кколари хӀалтӀи. Гьанже цо чӀалав васулигуни, алъул хӀалтӀу ругьун телъ кӀудаги гидула. Ва чӀал бас кквеги йортул цеса рахъалъан. ЦӀулачӀизе йортула. Бихьулил, дида кӀолев ар, алъиянде малъуларо. Алде эдо кванарейищ, кванарейищ, кӀодохъазе кванарейищ, гуриха, квачазе гурун гуриха, али тӀокӀаб жо унаро. Антун лъиял цӀунуйлугу, кудакал, киназго. Дица ал багӀаризин гъечӀ, малъа жо цоцазде хьули хӀатӀадай гъудулина. Ай, лъагьуларо, анди тӀехӀтӀол. Зайнудин ХӀажи, дуй ракӀалдаса унари гӀумрудул дарс кис щвара? Абсалсандиса бицин, гьанже гьагъалъухъ гьединлъидал цинги гъоб перебивать гьун дуца гъоб кинаца дида щайил хӀалтӀулила. Дун хӀалтӀизе кигӀан жаб садица урали, лъимал цо бищун тӀинев цо найихъан дизе йорталда, лъимал тӀаргечӀи, кӀудияб цинги тон гьацӀуд яхъун. Гьале вугищ якъани? ГьечӀо. Воцо гьитӀина чӀумудина гьаб цин идаралъ чи гьав. Цинги ва 10 этажалде вахун цин чӀере жибги рекӀун цин городал цин кутакачи осул васул гьаб вачӀун гьав цӀикӀкӀар ва исламияб цӀалара, гьев дибирлъун тӀамун метер. Практика. Гьагъал кӀиго Хунзахъ ревешкал цӀалул халмалдаса. Гьанже цохӀоги адвадатлъо хъачиялъул. Гьал цӀикӀкӀал рорчӀан азул бихьули хадур рачӀара хъулхъалан. Гьан дицаги гьечӀони, хадув вацаги гьечӀони, дов чагӀазе жеги дир дова бихьани дун жо дова щин хӀалтӀи. 70% аврахъ, 30% хӀалтӀиги гьел тӀаса гъунж хвани гӀоргил кончайру. Гьалда гьоркьов гьебгощина хӀалтӀигун бищун куталдида гъосира ачӀара гьагъар, 400 чи жаниги тӀавра, 15 рамихъаланлъи рукӀара, цинги 15 гадал цингиги чӀвазе хъвезе ва ихирачун ар гьагъабал памятникайзе. Гьебаал цинги оцци Къаладухъ унищ? Къаладухъ ун, гьагъаалда. Гьеб жо сан дун щунго цингиги президентца хъван кагъталго. Цингиги президентца щун, цингиги дов чи кофе идаралъухъе щун, кофе идаралъухъе. Президент жинхъа щвана, резолюциялъун гӀарза босун дунго Россиялда дов чӀварахъ чӀванзе. КӀодо гьойлун нужеца барахъаги чӀван, гьаб Дагъистан муфтият кӀиго устарги гьоркьоги, гьагъаб гӀаларни хъалалъуса. Гьагъа чӀвадирахъ гьагъаб щай кӀодо гьола лъицаниги, гьилан хъварасаб диринде гъва. Вилълъун гьагъаб копиягос идаралде. Анкьго нух гьайни щварахъ жеги жаваб щвечӀо. Дуца пикри идарат, духовный управление, кӀиго устарик, цингиги 1200 чиги чӀвадила худо-худо дир ва газеталда ишха аралда тумаъ речӀчӀанилан. БачӀунел гӀарад щвезулин, гӀарадалъухъ щвезулин. Гьанже Владислав газеталда махканги хьизима. Гьагъав шинчор 1200 ичӀвар, гьагъав загьирлъи Россиялда 6 метр кересталги ян, гьезул цин жодор рукъалъа тени цингиги кересталъун изималицавулзи гӀурцалги жугьутӀалги ругехъ Дагъистан малчал. Щайилар, ахиралде анкьалихъ щвареха дун гьагъав заманги щвел кияр нужер чай, гьаб суалдас вачӀун дун. Нужер дир кьур гӀарза нужеца резолюция лъечӀо. Дир кьур гӀарзас жаваб нужеца гьабулечӀо, щин уни дун гъей, идар анкьго нуха. Исан анкь моцӀице арех боссигавсун, гъоз цӀарай гьанир дежурство, цо заграждение аббаалда хъахӀал къайдугон, гьаб раса дун анкьелна ху, гьаб идаралдейна хъваниса. Вихьан цо васда, ва хъвали. Ба, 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 бегьилищил жодор хъахӀал къала, хвезе гьезие цинги дуца жо рахӀдилевал. О, берцин гьедин, берцин къадату къадаралде гьечӀин. Дицани берцин къадар, берцин къадал гьавулин, тӀаде рачӀар гӀадамазул къварил тӀвалев нужее нахъвилълъана. Гьимиха ана асума редактор ва идиратор гӀенеккана, гъо газетги унде адун али вацан мун дуца шелинц бахъилан туван ванчӀо хужакъмаде бачӀунеде. Гьагъадин паланал, гьагъадин жо бихьулиян дид бутӀулъи. Гьагъадав кьоги, гьанже кӀиго лъабго нуха щунгудун, боссиги босун, Авунсин шейх. Дагъистан димосон кутака жиги. Гьагъав чиясул хоб кикӀал дугелла рузна кечӀура имамда. ЧӀалда гьеб бахъизе, уже дица фотограф суал кьун буго, чӀалдаса кӀудияб стенд гьиюн чӀвазе направление гьиюн, цо БатлаичӀи чӀвазе, цо Хъаладухъе чӀвазе, цо Хунзахъе чӀвазе направление, гьагъадин нух стрелка вихьизе. Гьеле гьебги дир идея уже гьеб. Гьанже доб палана гьелъуги дица цинги худал берцин гъущикь нахъа цебе бихьил дуда нилъер хундел хезри, цинги зан навстречу вачӀана дица аварагас, Зайнудин рачун архитектор, дуба выделить айила, цинги жинцинги решение гьабун кьелила. Цингиги гъосул цо адабалъухъ хъван, цинги кӀудияв росулъ чиясул берцин гъосул цӀар хъван цо байрахъалде хъвараб цо хасаб сардал я дур нахъа цебе бихьила. Гьагъадин общественный, вихьули гьанже бищун гьадаб больница лъугӀиса кутакалда кӀвар кьун дир гьагъал чагӀазе зиярат гьавули гьаб рахӀ, гьаб ограждениеги гьавун, дица гъо счёталги райила, дица гъо щегил, тӀоцебе дицаги гӀарацги лъейила, цинги меже онжолъи лови, чангури онлъи иш варачӀар чагӀи. Долго кулакалан онлъи репрессия дулу хабарица чи дун сон церегъа, Бишкекалда инеги ун. Гьадин пикрияв дир цин нуж нижеца ахӀахъ рачӀинищинаб кулакалан онрахъ. Гъолги цинги репрессия чӀвараги хварал гьакъаб жо ккей районалъ центр букӀин мустахӀикъ жойчӀи. Бижачан, иншаллагь, гьеле дис ракӀ бухӀун гьайзал кьачӀ. Зайнудиница рикӀкӀунеб буго гӀолеб гӀелги, гӀадамул инсанги обществоялъ, школалъ, заманаялъ тарбия кьун гурила чи лъугьунев, чи лъугьунила Аллагьасул хъваялда, хӀукмуялда рекъон. Гьес битӀараб къимат кьолеб гьечӀо доб ва гьанже заманаялъ нилъер умумулги бахӀарзалги какулел чагӀазде. Хасго Шамил имамасда сверухъ рагӀи абурав чи жиндир тушман вугиланги рикӀкӀунеб буго Зайнудиница. Гьев кутакалда вохун вуго заманалда хӀежги борхизе, устарасукьун вид босизеги щвеялдаса. Зайнудин хӀажи, кин дур таваккал гӀолеб гъобго больницаги гьайзе, гъобго гьел, цинги нилъер доб заманалъ Осетиялда ара бакӀлъан тӀагӀинур чагӀазе, гьезие мемориальный бакӀги базе, цинги кин гьединан гӀи-боцӀиги хьихьизе, кин дур гьеб сахлъийищ дур лъикӀавги, кин балъголъиги? Балъголъи вурчи кудал бетӀерай авна мересаца алгъади цогиялда азе кумуана. Гьаб коммунистаца воспитать гьавун, школа тарбия кьун гуро чи лъугьун. Чи лъугьун гьаб эбелинсул зарайилал гъуда. Эбелинсул михьали нилъер зара бижулел, нилъеца кӀвар гьав гьадинав вукӀина, гьадин житайил, гьадин хвелил нилъер Аллагьасул хӀукмуялъ рижиял барав. Нилъер дада-бабада, щайгуро изулги дада-баба, цинги наследовать бачӀараб гьаб къо, чувалул гьарад вукӀунищ букӀуна адамасулги, гьелда цинги Аллагь цинги зарал цинги лабраха гений человекаха. Дун хӀакъикъатал гьабуши лъукъар, гьабуши щив гьаб сагӀатин цинги чӀезе кӀолар, вилълъине вокьули, хӀалтӀизе вокьули, гьабу Аллагьас гьурмаса цо кӀиясинга устарзайилан абчи кудалчагӀи. Дуца вообще ила бетӀен цо кине перебиларо гьаб щун гьагъадин гьеб къоли, гьагъадин щив чи арчиви 15 сон цей. Ва баба, гьаб хъизанги гьаб жоги гьаб. Къоли постоянно вигьарехъ гьечӀо. Модалдаги он гъозанлъо, дуда ил гьадил хӀалтӀулиялде къоли. Хундер рохъазе цадахъ мер воххозола хунер рохъа. Дун вачӀинра шишатара иратула гъозул. Цинги гъозул хъатин дица босун гьагъан гъацлъиялда хунза жамал кинизе вокьулду. Хералги дир ва гьудулзе, бахӀарал дир гьудулзе, хулиганзе дир гьудулзе, гьекъолда кинде гьудулзе реве хундаха. Зану, зану илигури вайха авларан, гьанже Зайнудин хӀажийилав. Дир гьалихьа гъоздаги хьечӀо, гъозул дидеги хьечӀо. Гьанже гъузига школалъ щвар тарби гурлъугъо. Волго умумузул тарбиялъе хундилего. Волго кӀудияв гӀумаханин, даса бахъара, гъоздас щвара. Гьанже гъоре гъоб бааллъун ругел тӀахьалале. Гьаб, гьанже гучиги гьаб, щи атула. Гьа, гъода. Сабли рая, если пуланчилар Ангелиялъул, Ангелиялъул. ЧӀужугӀаданалъ гьасул цинги театралги лъол, гьасул памятникги лъол, гьасул тӀахьалги. Шамил имамасул. Шамил имамасул. Бихьули сабли рая. Дуца бихьичӀо, палач, гьай, гьай гӀаданалъ гьамуха дуниял сверизе. Гьадин, гьаб дуниялда къватӀис хӀукуматалда, къватӀис хӀукумат гьав кӀодоалел заманалъ вачӀун Дагъистаналда, Дагъистаналда Багировинав чи вуана. Обком секретарь, гьав, Къажаров. Шамил англо-турецкий шпионив гьадин тӀехьичӀаман гъади. Гьеб тӀехь битӀараб бугила гьесул какулитӀан Данияласул къвакъалъуб бианил жавчӀавчӀо. Хаду оправдать гьавун вачӀун, автор этой статьи тоже дил мекъи кканила хаду усахави венгумиян татлио хъахъуна. Нилъецаго. Шамил чай къора, нилъецаго къазевуна. Шамил чай къватӀив, нилъецаго къазевуна. Гьанже бал ХӀажимуртли аскан ХӀажимуртли. Гьанже ав Шамил хундин вокьичӀун ханзай чӀванилас. Ну, Шамил вукӀинчӀин ХӀажимур кию ара, Ахбердилав кию ара, Хирисул ГӀалиб кию ара. Дуниял цӀарагӀар. Гьасул тарбиялъ руан гъол. Гъол ханзасул цинги тӀамагъалде лъураб, Бахумесалъул гъосул гьариб гъогияцун, жал ханзал чагӀи дур ханзай чӀванина, аз гъов жагьиллъи гъол чагӀазул. Зайнудин-хӀажи, бичӀчӀулев вуго дур рекӀелъги, дур пикралъги, дур къасдалъги, цинги гӀадамазе бокьулареб жо, цо, ай, асли къайдалъ дуего бокьулареб дуца гӀадамазе гьункӀутӀги бичӀчӀулев вуго. Дуда сверухъуги ритӀухълъиги захӀмалъулеб бичӀчӀулев вуго. Жакъа дур хӀакъалъулъ гьабулеб передачаялъул дие бокьилан дуца Къуръан тун батӀи цоги кинаб тӀехь цӀализе кколеб. Жакъа гӀоли гӀелалъе щилан айилев вукӀара дуца, щи насихӀат айилев вукӀара? Гьанже досун дова къватӀив арал цо-цо кулдур хӀалтӀухъан вугьлъи Пушкиница дова къватӀив гьебеха. Хъизаналъухъе хъвалев. Хъалайла хъизан жудили кутакал тӀам цингиги, беццин руччадал кьогил дова Франция ангелалха. Из доской къачӀила, щигелчӀила. Вирила жинас меня пример. Жерищ хъвалев Пушкинца. Ай, гьакъид дов цинги ханасул гумарцо щиги гьав, рокьи кьалтӀикӀун ани. Жерищ. Щи Наталья щ души дуй ар, гучан цӀар гьуда. Гьадур сагӀатни дуэль ваз чӀвана. Гьан дица гела дидаса мисал босан дир лъимал ругони, гьал лъимал цо сонгу босулей. Гьал дир лъимал, гьал 11 лъимал дица гӀемерги рукӀун, бичӀани кидаго хъуйхъа, гьал дир лъабго кӀинус хӀулъамус тӀехьу варса кьезни, жакъал метерил намат ицецеко хиралъи лъанташа. Гьадав ракъун течӀо, къечон течӀо, гьалго наиго, гьабго тӀехь хьихьа руал. Гьанже щи алиха, щи али цингиги, бищун асан гъобицун хутӀана, гьагъадин чорулъиялда одну дов хӀежат яриха полный очищение. Дов авлиха цинги дов гӀарабун адирахун жакъани дир мунагьал лъугӀичӀони. Дучи капурлъилав жедянги хирияв жо хӀеж. Цинги гьениги вана цингиги, 15 соналъе къоло. Дуе инде микь муцӀал це хъалиянги къоло дарчив дун. Постоянно гьекъоле хатӀал турал, тун гьекъон, тун гьекъон гьадин гъодия хъазанасда ун цинги зайндицин добечи вилан дуаса рачӀун, гьанса мухтаги ишха рачӀун гьекъон. Гьани постоянно кайфуатал гьелун гьанжо. Гьанже дул гьагъадина, гьанже тӀанкӀара алдиккана хадув хӀежатӀун хадув, ва, устарши жо. Сона дул тӀоцес гьайилда фанди къудуса сиросухъе. Чамарисан гъоцохъе щварах очищение инашали. Гьанже гъов цинги накълулъана гьав гьакъри баркат лъатия щвеяв цингиги накълулъана, цингиги худаса гъадванжи до, инхелоса цинги Масурли ХӀамди хъевна гъадали гьав суратги дова Масурли ХӀамдил, гьединав речи дуе уна. МагӀишатги, хъизанги, агьлуги бугев чиясул эркенаб заман магӀарухъ букӀунеб батиларилан рикӀкӀунеб буго Зайнуддиница. Ункъоялда санал тӀаде аниги, гьесул пикрабиги гӀанищалги хьулалги руго Макьасда рагӀалда балеб бугеб больница лъугӀизабизе, магӀардаса росулъе бачунеб бугеб даруяб лъим къватӀибе кьолеб цех хӀалтӀизе биччаялда, репрессиялда гьоркьоре ккарал нилъер цӀаларал гӀалимзабазе ГӀарани росулъ мемориалаб хъарщичӀван кӀодо гьаризе. Гьеле гьел церехун рехсарал хӀалтӀаби лъугӀараб мехалъ, бегьулила инсанас рахӀатги гьабизе, хӀухь бахъизеги инейилан рикӀкӀунеб буго Зайнуддиница. Гьесие кутакалда бокьулеб буго нилъер Дагъистаналъул бахӀарзазул, багьадурзабазул хӀакъалъулъ хъварал тӀахьал цӀализе, диниял церехъабазул вагӀза-насихӀаталъухъ гӀенеккизе, гӀакълу бугев чиясулгун накълиталда букӀине. Дур эркенаб заман букӀунищ, Зайнуддин? Дуца хӀалтӀазул хӀисаб дида кколеб дур эркенаб заман букӀунеб батилайилан. БукӀунеб батани, кин гьеб тӀобитӀизе бокьулеб дуе? ГьабсагӀат алжанав чи берцин хӀалтӀугеха уже, гьалихъа бакъанте боцӀи алъи кумакан щикин гъойхъас магӀазул алихизе гъой вачӀунаш хадун. ВачӀин вачӀун щи гьавр заман алжани, дур къой шолар къой шорагъ чухваналъ дунги алхил хутӀугицин цо берегал ин яски, яски бирени хунтар угал сорулетве припадки рачӀуни. Чи айна илан, гьанже гьани общая хатӀиюн какги бан гьанже гъур рабитӀа, лъикӀ заман хъу сагӀат рада сагӀат бакъан дяхъун гъур рабитӀайха. Вугев обязательно, хурхарина, тӀахьал. ГьабсагӀат ихъус ГӀали-хӀажасулги ахирисеб ахӀу ухӀда хобина, ахирисеб хоб. АхӀу гоза хъвалаго. Гьанже ахӀу хъвалаго, цингиги, ахирисеб ахӀу буго гьуччазе къимат лъур бихьу. Дуацин чӀвара лъимал духа хъвел тӀаги хӀасате. Гьанже аба ацо ХӀажимурдил ачӀо лараба. Гьаб ахӀул ахирда къоллуги замана лъаб литр гьун даниялъ бицун жо. хварас бицун жо цо. Гьеб цӀализ кколел гъолха дуц, гурищ, тӀехь цӀализ кколел, эркенил заманас. Эркенил заман гъол цӀалун гуро дир гьаб. Гъол лъималазул лъималгун вукӀине вокьуларищ дуе? Лъимал рат мешать гьавула, гӀемерисеб къватӀи гъез ккола цӀалдолеб. Цо гьитӀинав хӀандилев вачӀун дугьарагӀулал, кулас ани жуларо сабила цо гьитӀинав жо. Цо лъагӀеларо гъаб цо цахба. Зайн-хӀажи, дуе бищун абизе кьули, абиги биценги щивил ор кициги руги. Кицаги руган, гъо тӀахьазул бицунаго гьаб. Дуе бищун бокьул аби яги кициха? Кицаги рукӀиз ккани гьелго цингиги гъо кер Хунзахъа. Заиби, гьарал кицаби абиел нахъ, гъотӀаца гьал цӀализе ккола. Гьал мокъ рокьо сажу ани юкъунар, бугенищха. Гьал тӀахьазда сосар юкъунар, кинабниги юкъунар, тӀехь. Дуе бищун бокьул аби кици гьечӀо, унищ? ЗахӀмат бихьичӀого, рахӀат бокьарас векьичӀого, лъилъине лъечӀевха. Амма инхизу ГӀалихӀажияс. Труд есть источник всякой культуры, всякой богатства, амма Энгельс, Маркс, коммунистазул. Гьагъаб инхуса ГӀалихӀажи, захӀмат бихьичӀого рахӀат бокьарас, векьичӀого лъилъине лъечӀев, гьагъаб къода ишха. Гьагъадасго дие ккечӀечи вани. Зайнуддинил гӀумруялъул тӀей гьечӀеб ва кӀвар бугеб бутӀалъун лъугьараб жамгӀияб хӀаракатчилъиялъеги цӀикӀкӀун заман хӀажат букӀиналъги квалквал гьабунилан рикӀкӀунеб буго гьес. Заманада исламияб нухде вачӀине кватӀи, киналго гӀадамалго гӀадин магӀишаталда вихха-хочун хутӀи, исламиял тӀахьал цӀализе заман гьечӀолъи. Зайнуддиница рикӀкӀунеб буго, бусурбабийиланги абун, гӀемерисезул рекӀелъ иман загӀиплъун букӀин, къварилъи-гӀатӀилъиги чияр бугилан, жидедаго гьеб хъатӀуларел гӀадин гьел чӀей, хӀалихьалъиги цӀикӀкӀун букӀин. Гьесие кутакалда рокьула хӀалихьатал, хӀелхӀел чагӀи къватӀир чӀвазаризе. Буго Зайнуддинил кучӀдул гьаризе махщелги. Дие бокьилан жакъа дуца районалда руги мунго гӀадин ригь ара, цинги дурго росу цоязе вукӀаниги, щиб гьариз абизе кьолеб, гьебги бокьилан дус рагӀизе. Гьаб сагӀаталда жаниб чи дица гӀезе кьо дир районалъул чагӀи битӀахъе бицани, кутакалда битӀараб лъималазе, лъимал тарбия кьезе цогиязе мисаллъун рукӀине. Гьаб гъосо лъинчӀого, гьаб гӀи-боцӀиги тун, гьаб СагӀид-апандил тӀахьазда авара гӀадин, Инхъул ХӀажи авара гӀадин, гьаб хъулъи рокьоса инчӀого, гьаб тӀехь кваранги юсун рокъоги рукӀун, нилъеда лъараб жо гъоздаги бицун, цинги машгидалдеги ун, даба ункъаврихьа. Цинги гъваги цо-цо изнаги цо-цо лъараб жоги цоцаз поделиться ун. Цинги бищун бокьилеб росулъ къварилъи ккарехъаб, нилъер къварилъи рукӀине, нилъер. Жариш. Цинги щайил авнани, жакъа гъосул къварилъи метер нилъер вугьуна. Нилъеца гъосие гьайчӀони адаб. Цинги гъоз нилъерги гьавуларо, гьале нилъер умумузул гӀадат. Дуца ухъе гьадаб мина къайги гьадаб жо гевлеха. Гьаб мина гьавлехъе баччун, гьечӀо ваччулин жамагӀат ахъун. ЦӀул, гьала гьаб мукъра кьуяб цӀулел халай дудо. Гьадаб гьабиза цӀободаса бачӀиниян хъухъара, ручними. Бихьаре дудо. Гьанже гьадаб молъотӀаса доб туалеталъ щун цо чӀалу халай, лъабго принципал халатав цо чӀалу. Бихьаре умумуца цинги рихьидал нухилан цӀободаса вачӀуни. Гьанже цогидал цӀолацин загӀиса, уцатӀайилъун цӀималилал гьадина, кьохъа гӀуруц бачӀара. Гьагъад дина гьавру магӀишат вугас гьа. Ибго гьадица гьанго цӀикӀкӀарав васазе гаргадун дучиян юцавлар живили гьадалада щуанлъи мина бан вуго. Жакъа гьавлищ гъоб кумек, жакъа гьавлугищ гваял? ГьечӀо, гьечӀо. Щай гъоб гьавлечӀил кколдуго? Гьаб заманалде рекъон цо хӀалихьалъун, кутал хӀалихьалъун. Ав цо офисалде ине ккола, цо хъулухъалде кватӀулев ине ккола, цо цингиги спорталде авун, гьебги кутал жо ишалда унаро хел, цо багьана кколар азул. Жинхъ багъар хӀалтӀив офис. Киналниги чагӀи магӀишаталда риххун гурищ? Бакал тӀаха риххуруй. Дуца пикри, агъаб хъаладухъа дуе Хунзахъе щвелъан, сагӀатги ял гьадихъурала унчавиз бачунан нухтавчи. Гьада макьасдас дун гьаб машинасул хел анкьицкад, анцӀго машина дуе хъурала гьадаса. Оц гьелъие гурщоц машина, гьелъие гурщоц баркала нухитӀаги. РачинчӀони туилаги авлаха. Жакъа Зайнуддинда бихьичӀо мун инейилха цо бералда. Унха. КӀиго беруги водителасда бихьун кӀутӀи. Да дуехун ано хъвалсан гьай. Гьеб жо хӀалихьалъил толихъ дуц гурищха? Огь, дир хӀурматчиял, нужер хӀалимлъи, хӀакимчи вихьидал нужер чӀухьалъи, мискинчи вихьани нужер чарамлъи, чаранданде чӀвани нужер чӀемгӀеллъи, кабинеталдаса хӀаким ваккани, хӀелун риччалел куц риччун бералгун, бицун бичӀчӀулареб чӀанда хабаргун, гӀодой къулулел куц цабиги рихьун. Гьаб передачалъе бихьизабураб тӀубараб заманги Зайнуддине кьун, ЦогӀеги рагӀи гьесул гӀумрудул гьудул залмуе кьечӀунани, дун гӀемерисезда, хасго шатадилда мекъаб бичӀчӀила. Гьединлъидал талихӀал къоязулги, къваридаб къисматалъулги бицине рагӀи кьезинха, 61 соналъ Зайнудинил маргьабахъ гӀенеккарай, гӀумруги гӀамалги берцинай магӀарул чӀужугӀадан Залмуе. Элги лъалароха дида кинеги, цинги Батагъалдеги унти ккун ячӀун элги хвана. Энги гьединго нахъа эне, нахъа хванаха, щуго соналъ хьихьан дун инсуца, элги гьечӀого, ячейилани чӀужуги ячинчӀого. Гьанже вац армиялда хутӀана. Цинги армиялдаги дов бищунго дие командир вукӀанаха. Цинги чӀужуги нахъе анаха досул, досул извещение ахъа бачӀарияхала, ханила бачӀарияхала. Гьанже гьелдаса нахъе асда данде чӀванаха дун. Данде чӀваса нахъе асулгунги хӀалкӀваричӀо, лъиялги гьавуна, лъиялги хьихьана, боцӀиги хьихьана, магӀишатги гьавуна, колхозлъиги гьавуна, рукъалъиги гьавуна. Анаха дир жизни гӀурми. ГӀадан хӀисал щив чи о? Дие цо къварилъиго вугинчӀо, дица исул тӀалаги гьавларун, кикӀалда вугила, чӀужу ячунгил авлан, гӀинцин тӀайчӀо гьесда, хадуй йиги щечӀищали. Цони ячун бакӀалда вуго дицаго. ТӀайсда къотӀа чӀужу ячун къойго хьихьана. Лъигьор лъиялги руго. ГӀизана къоя кьуматил дуяс? КьечӀо дида. КъотӀи хункӀунани, рокъоса гьедигугуна. Лъиял чануги, лъиязул лъиял чануги? Лъиялги 10 ругоха, лъиялазул лъиял. Чан гӀурал лъаларо гьанже дида. 27 руго, 27. 27-ищ ругели. Гьезулги лъиял микьго руго. Мохъ-мохъалде ун гьезулги щвечӀо дие кумек. Гьале жакъа хьитӀичӀей чи щолей гьечӀо. Лъабгозул росдал хвана бищун, къваригӀарияхала гьесинги ана. Цо неда цӀикӀкӀарул рукӀана. Гьелги къварилъиялде ккана, гӀадилъиялде ккана. КъватӀие хун, росулъ хутӀичӀо. Росалъа рача-рачаралъ къватӀиеги ун. Дие эзул кумекги щвечӀоха. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралда щвана нижер асисиб, ЩотӀотӀа росулъа сахаватав инсан, лъикӀав муъминчи Зайнудин-хӀажи МухӀаммадовасул хӀакъалъулъ бицунеб передача. Ахиралдаги бокьун буго гьаризе гьесие ракӀалда ругел хӀалтӀаби гӀумруялде рахъин, чорхое щулияб сахлъи, гӀумру-рукъалда баракатлъи ва гьабулеб ишалъулъ инкъбал-талихӀ. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хириял.